hendum út á fyrirliðana á eftir og þið farið bara eftir umferðunum eins og þeir eru hér og svo skrifar þeir í svig á bakvið. Og veljið bara leikinn inn í dalkonu eins og þeir eru að vera. Og ég held að flestir okkar hérna inni kunni þetta nokkuð vel og við látum bara ganga spurt. Það er best að 5 í öllum deildum, eða bara í gullinu. Best að 5 svo í hinum. Best að 7 gullin segi og best að 5 í hinum. Það er búlulega það til byrjar, fyrrnefndi byrjar að búla og gengur búlið í gegn. Efstu 2 fara upp deild, neðstu 2 falla á milli deilda og mögulega getur þið farið upp deild þegar við gott meðaltal. Þannig að það er engar breytingar í þessu. Pizzan kemur klukkan 1. Það er kaffi á könnunni, súkkulaði hérna í skál. Gulldeildirnar eru hérna á 16, 15, 14 og 13. 2 spjöld í streymi, 16, 14. Silfurdeildirnar eru síðan á 10, 11 og 12. Svo er kopardeild. Bronsdeildir eru á 8 og 9 hérna. Við erum aðfært í lokið hurðinni að það kemur eitthvað fjall þegar að fjalla. Það var einn sem byrti svona fyrstaspöldi. Það var vinkuð það. Hann rauk út. Ef við hópar í vindunum var hann betra. Hópar á 6 og 7 og Játni 4 og 5 og Blíið síðan á 2 og 3. Þannig að spjald 1 er laust. Þá sem eru að bíða. Geta menn þá hitta upp þar. Þetta sé ekkert annað sem ég þarf að koma inn á, bara skrifa þig. Þið viti hvernig þið eru að gera þetta. Þið snúið að spjaldinu og stimplið ekki inn nema þeir eru beðnir það, eða beðir það, sem er mjög mikilvægt. Ef þeir eru að kasta og viti hvað er eftir, þá bara skrifa að stimpla einhverju ykkur. Það er ekkert að því. Og gangum bara vel dósir og flöskur. Það er mikið að dósum og flöskum alltaf hérna þetta er búið. Skotum hérna á ruslatíma, hendi þessu bara þegar þið búið með þetta. Eða þetta í vaskinu vil ég ekki meira. Svo bara fagmannska og virðing á milli allra. Það er aldrei vandamál hér. Og þetta verður ekki hér. Ég er ekki svo Arnar, það með einhverja ræði þetta. En bara game on. Og í blíðdeildinni Gunnar Óli, kappi. Játni, Guðmundur Óli, kappi. Það er Kopar, Sigurður Sölva, Allars. Sjöfnari, 6 og 7. Bronsi, Mike. En svona Silvi,
finnst þetta góður? Er það bara hálf síðan? Ég skil þetta. Sæður, þakka þér eitthvað. Sæður að byrja núna.
finna að þetta var eftir lélegasti leitaskipti. Ég spilaði ágætlega, ég bara gat ekki... Það er þannig Jón. Jón er svona í Jón. Þetta til 68 og síðan bara kannski ekki... Ég átti alla möguleika heim. Þú semur eftir það. Glaði ég máli. Sko, ég var það. Varstu ekki að taka þennan rauðbót eða?
Nei, 60. Þetta er 60. Og láðurum hallið.
2 eða 4? 4.
alveg með.
svo hérna inn á milli alveg eitthvað gall í skottum. Já.
Rinnu. Já. Það er 87 þegar. Yes.
Var það vel og ekki líka?
og drikkjum. Friðjón, getur þú skrifað leik? Nei, má vilja ég...